Ngolulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlungulo ye-SABC eAukland Park eGauteng nazo eziphambili. Well, the effectiveness of the team is not in question. They did an excellent job. Uqalile ngokunika ubungqina bakhe usekela umphatho wamapolisa umnumzana Castle Mathale kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zobundladiya ubutshijolo nolwaphulo-mthetho kwinkonzo yesipolisa. Is the biggest killer among all the infectious diseases. People don't seem to believe it. Umphathi wezempilo uGqr Aaron Motsoaledi uthi kuyaxhalabisa kuba abantu basithatha njengento encinane isifo sephepha i-TB bexhalabe kakhulu i-HIV nesifo sengcongconi logama iminyaka isifo sephepha siphambili njengonobangela ukusweleka kwabantu kweli. Ukulahlekelwa ngamanqaku amane kweJapan kwe-Australia ngempelaveki kwenza amabhokobhoko ukuba achopha kumkhanyo. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko manigawuleni warhuqa. Usekela mphathi wamapolisa umnumzana Castle Mathale uthi kwakungekho mathandabuzo ngomsebenzi oncomekayo wegqiza elikhethekileyo lophando kokubulawa kwabezopolitiko i-PKTT ngamafuphi. Umnumzana Mathale unika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente. Umnumzana Mathale uxelele le komiti yesikhawu ukuba wakhe wathunywa ngumphathiswa omchunu ukuba achophele enye yentlanganiso zegqiza labaphathiswa i-Interministerial Committee nekwakuyile komiti igqiza elikhethekileyo lophando ngokubulawa kwabezopolitiko i-PKTT eyayibika kuyo umsebenzi wayo. Umnumzana Mathale uqhube wathi ngokolwazi lwakhe wawungafuniselwa okanye kwakungekho kuthandabuza ngokusebenza kwe-PKTT luvo olo luphikisa intetho yomphathiswa owathi kwincwadi awayibhala ngomhla wama-31 kuDisemba 2024 eyalela ukubhangiswa kwe-PKTT wawungasekho umsebenzi wayo ingasancedi nganto. Well, the effectiveness of the team is not in question. They did an excellent job. Since they were instituted, there was progress around killings of activists, what one might call political killings that took place. There were progress. In fact, the effectiveness has never been an issue that was questioned within the space. Umnumzana Mathale ukwathe njengomnye wasekela umphathiswa kwisebe lamapolisa umsebenzi wakhe obukhulu becala unikwa ngumphathiswa ngokomgaqo-siseko. I had broader responsibilities beyond this which have been stated here, and I will attend as from time to time as and when the minister will assign me other functions to do. Usakhuba kambe umnumzana Mathale nokunika ubungqina bakhe kule komiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezothusa umzi zisenziwa ngunjengele mkhwanazi zokuba inkonzo yesipolisa igudlene imihlana nemiguvela nezaphuli-mthetho. Umphathi wezempilo uGqr Aaron Motsoaledi uthi kuyaxhalabisa kuba abantu besithatha njengento encinane isifo sephepha i-TB bexhalabe kakhulu i-HIV nesifo sengcongconi logama iminyaka isifo sephepha siphambili njengonobangela wokusweleka kwabantu kweli. TB is the biggest killer among all the infectious diseases. People don't seem to believe it. Umphathiswa wezempilo uGqr Motsoaledi nesithethi sendlu yowiso-mthetho uThoko Didiza bakhokele ukusungulwa kwakho kwenkomfa yengxoxo ngokuphathelene nesifo sephepha i-tuberculosis kweli epalamente ngenjongo zokuthi xhaxhe umgangatho karhulumente kwimigudu yokuqala esi sifo. Kambe ke ukaMotsoaledi ukhankanye intlaninge yezifo egxininisa ukuba amagunya kumele athi qwa nanjengoko i-TB phala phambili kunazo zonke ngokwezinga lokwehlukanisa inyama nomphefumlo eluntwini. People don't believe when you tell them that when you add all the pandemics that bedeviled the world since our memory can tell, TB killed more people than those. Not individually,
But added together, TB killed more people than HIV and AIDS, than bubonic plague, than yellow fever, than cholera, than malaria, than COVID-19, all of them. Kananjalo ubalule ukuba esinye sezizathu esingenza abantu bayidelele iTB njengesifo esibulala ngokumandla kungokuba ayindlandlathekisi ngendlela ixhomisa amehlo. TB is not a drama queen. It doesn't cause a president of the world to close borders. It doesn't cause presidents to address nations, even though it was addressed at United Nations at some stage. It's always low-key. Ukanti ke kubethelelwe izisombululo nentsebenziswano ekumele ezingxoxo ziphume nayo kwilinge lokwehlisa imiphefumulo esutywa sisifo sephepha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Imingeni ejongene necandelo lokunyanga amathambo kwisebe lezempilo eMpuma Koloni ikhuthaze urhulumente kubaqala iphulo lokunciphisa ukusilela kokunyanga kwamathambo kwisibhedlele samathambo iBedford eMthatha. Esisibhedlele samathambo iBedford sijongene nezigulane ezingaphezu kwama400 ezivela kwiilali ngelali. Ezi zigulana zichitha iintsuku de ibe zinyanga zikuluhlu lwabalindele iinkonzo. iBedford ayiyo yase-OR Tambo nje kuphela, iservice Alfredo, iservice iJoe Gqabi, iservice Amathole, iservice iChrisani. Ithetha ukuthi ke ngoku umthamo wethu uba mkhulu kakhulu. Into efuneka siyenze ngokuba masize namacebo kuba ayizophela le, it's a moving target. Uthi ngokugqiba uoperator bengena omnye elimele okanye ophukile okanye neaccident. Eliziko mpilo lidala kwaye likwimeko embi. Kodwa aliyekanga ukunikela ngeenkonzo ezifana nezotyando kunye nezinye phantsi kwezomeko zikhwankqisayo. Yahlala apha uphele inyanga mhlawumbe nto kwingozi yakho. Noxa kukho lo mingeni, ezinye izigulana ziyalincoma igqatso elenziwa ngabasebenzi bezonyango. Kona kuyasebenza ngoba bonke ababekhona sebehambile. Ndiziva ndidonwabile ngoba sinalo ithemba njengoba silapha sizohamba siphephile siphilile sihambise abantwaneni bethu. Urhulumente uthi kusekwe iqela lothungelwano lweenkonzo kwanele zezimali eliza kuqubisana nemiba ejongene nesi sibhedlele. Silisebe sinetimu ezayo ezojonga apha iassesse yintoni esinoyenza ngokukhawuleza ukuze noko ibe sisibhedlele semgangathweni. Zikhona indawo esazirenovathayo kodwa zikhona nezindala, sinayo isicwangciso sokwenza lo. Olungenelelo luza kucutha nemidliwo ngokwasemthethweni kwisebe. Izigulana zona zinethemba lokuba kuza kuphela nokulinda ixesha elide ukuze zifumane uncedo. Ngelixa bona abasebenzi benethemba lokuphucuka kweemeko abaphangela phantsi kwazo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Sihlabele mgamane ndaba zethu lihlehliso lomhla we-10 kuNovemba ityala lamadoda amahlanu atyholwa ngokuxhwila ziyabulala intatheli uSibusiso Asri Ndlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Precious Mdluli. Uku kuza kuvumela bezotshutshiso ithuba lokongeza ezinye izityholo kubatyholwa nabavele kancinane kwinkundla yamatyala kwaMhlanga eMpumalanga. Intatheli yethu Kelvin Dludla ithunga injobe bandla. Lihlehlele umhlazi 10 kulenyanga ezokwethwasa icala elibhekene nabasolwa abahlanu abasolwa ngokubulala intatheli uSibusiso Asri Ndlovu kanye nesinqandamathe sakhe uZodwa Precious Mdluli. Iziko leindaba ze-SABC like lafika kule nkantolo ikhawe iningana. Ngikhumbula sifika ngenkathi kukhona ke umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke ke uJenene uFani Masimula wasixaka kakhulu ke lesigameko kanti besilokhu sixoxisana namalungu omndeni abo labo ke uAsri kanye noZodwa Precious Mdluli. Siyezwa ukuthi namhlanje inkosi yenkantolo inqume ukulihlehlisa lolu daba ilihlehisele umhlazi 10 kulenyanga ezokwethwasa ngenxa yokuthi ke kuthiwa umbuso ufuna ukwengeza amanye amacala. Sike saxoxisana nomndeni ngoba sasifikile la siziko leindaba ze-SABC wakhombisa ukungenami ngalokho kuhlehla kwaleli cala kodwa sithe mangabe sikhuluma nabo namhlanje bathi bayazwisisa ukuthi kungani icala lihlehla ngenxa yokuthi ke umbuso ufuna ke ukwengeza ke amanye amacala. Ngizokhuluma ke noLilian okuyena dadewabo kaZodwa Precious Mdluli
ungasichazela kabanzi ngokuhlehla kwalecala mama ngiyabona namhlanje awuphathekile kabi awuthukuthele futhi ngokuhlehla kwaleli cala ngoba ngiyakhumbula ngingashixoxa mina nawe wawukhombisa ukungathokozi ngenxa yokuthi wawulokhu ukhala ngokuthi lokhu kuhlehla kwecala kuyanigqilaza. Yebo but Kelvin iqiniso namhlanje kungcono ngoba into isizathu abahlehlise ngalo esenza ukuthi bahlehlise iqala siyezwakala kakhulu ene into vele esiyifunayo angisho vele sifuna ukuthi sithole ukulungiswa for uZodwa noSibusiso so ukulungiswa kuze sikuthole kufanele kube nobufakazi obuqinile so umbuso ujikisele iqala namhlanje ngenxa ukuthi kunobufakazi ababutholile abafuna ukubu-eda iqala bafuna ukuba-edela iqala phezulu kwalamaqala nawo so kuyazwakala kakhulu ene yilokho esikufunayo ngoba sifuna nje ubulungiswa. Nibabonile bekhona lapha yana enkantolo ngiyakuzwa mangabuthi ubona ngathi abayisoli ngalokho kwenzeka. Eqinisweni bona abayisoli ababonisi ukuyisola ababonisi nje ukuthi lento abayenzile bekuliphutha bayatisola no ababonisi nje ukuyisola laba bantu because nje nabangena nje enkantolo bajabulile babulisa abantu like kubo impilo iyaqhubeka kumnanzi kakhulu so iyo into enzwisa ubuhlungu that is why ngithi nje sifuna nje umbuso udlala inzima yawo sithole kulungiswa for uSibusiso noZodwa. Sentedele kade nifikile sibonga kakhulu ngesikhathi sakho lo embukelo indaba ze-SABC uLilian njengoba sengichazile ukuthi ke udade wabo kaZodwa Precious Mdluli kanti ke bebesenkantolo namhlanje uyasho ke uLilian ukuthi cha abanankinga ngokuhlehla noma uguqa kwaleli cala ngenxa yokuthi umbuso ufuna ukwengeza ke amanye amacala nokuyinto nabo abayifunayo njengoba sengishilo leli cala ke inzuka ike yecala uzokhumbula ukuthi lolu daba sathi mangabe siqala ukulibika kwakudaba lokuthi ke intatheli uAserindlovu kanye nesinqandamathe sakhe uZodwa Precious Mdluli banyamalele amaphoyisa ajuba amathimba ahlukene okwakuyithimba elalivele esifundazweni iMpumalanga kanye nesifundazweni ke iGauteng kanti emva kwesikhathi ke kwagcina kutholakala ukuthi ke lapha eRest Defender le ngasesifundazweni iLimpopo kukhona ke idumbe ezatholakala okwathi bangabe ihlolwa kwatholakala ukuthi ke yibona labo bantu babe sebeboshwa ke labasolwa bebevele la enkantolo kuwabasolwa ke abahlanu ukukhathaza kakhulu umndeni ukuthi ke kubo labasolwa ukhona wayesebenzela umndeni okwakuumuntu ke ababemthembe kakhulu kanti icala ke liguqile inyanga ezayo iziko lendaba ze-SABC lizobuya futhi kule nkantolo yakwaMhlanga ukuze ke izoxoshela lolu daba bonke abasolwa akungabesilisa basaqhunywe eToxin igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngwaMhlanga eMpumalanga. Amagosa ezemfundo eLimpopo yaqhubha nokubeka esweni ulawulo olufanelekileyo lwemviwo ze-matric zika-2025 bangabi ku-100,000 abafundi bebanga lika-grade 12 kweliphondo abachophele ezimviwo. Abafundi bematriki kwisikolo samabanga aphezulu iMarubathotha bafumene amazwi enkuthazo nanjengoko beqhubekeka nemviwo zabo zokuphela konyaka ka-2025. Esi sikolo safumana umyinge ka-88% ngonyaka ka-2024. Kambe ke bakwakhuphe iinkwenkwezi eziqaqambe ngokuphume izandla kummandla weCapricorn South Circuit. Xa kungoku bazinikele ekubeni inyandenye ngandlela zonke ukuthabathela umyinge wempumelelo emagqabini nangakumbi. I am ready for the examination. It has been such a well-prepared journey because the teachers, the church and our principal have prepared us for this exact moment. So I feel like we are going to ace it. Kananjalo abafundi baphefumule ngelingqina inkxaso abayifumana nkalo zonke kambe ke besithi bakuxhobele ukuqhubekeka nemviwo zabo. I have not met any difficulties so far. I think we have a really good support system. We have teachers backing us up with the resources, always motivating us, and we have access to anything that we want. The first paper last week was a success, I would say. So I'm looking forward to the upcoming examinations, and I would say that I am ready for the exams. Longama ngo-2024 umyinge okuphumelela kwephondo laseLimpopo waphuhla ngomyinge ka-6% wayokuma kumyinge ka-85.1%. Isebe lezemfundo licwangcise ukuba lithi xhaxhe umgangatho wempumelelo nakulo unyaka. We are ready to occupy our top 5 spot, and this morning you have seen how the grade 12 themselves takes the exam serious, but we want to say thank you to the church for the investment that they've done with us for the class of 2025.
Ukanti ke amagosa ezemfundo acwangcise ukuqwalasela ngolokhozi iliso ulawulo lwenkqubo yemviwo kuzo zonhlanu izithili zeliphondo. Uhlatywe imibuzo ngamalungu eDlengwevu eMelika ochongwe ukuba bekunozakuzaku kwaseMelika kweli umnumzana Leo Brand Bozel. Umnumzana Bozel uthi ityala elifakwe nguMzantsi Afrika umangalela uIsrael kwinkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho i-ICJ kungabi nabulungisa. Emva kokuba umongameli Donald Trump ephakamise igama likaBozel ngoMatshi nolitshantliziyo le-Conservatives kwanombhali, uluvo loluntu nolwamajelo endaba lufumana ithuba nanjengoko eme phambi kwekomiti yendlwengwevu ejongene nobudlelwane namazwe angaphandle. Le nkqubo iza kudlala indima engundoqo phambi kokufungiswa kwakhe kule ndlu yengwevu. When people and businesses in South Africa believe their private property rights are at risk, when many South Africans feel unsafe in their homes, when rampant corruption and unfair business practices hold back the South African economy, and when South African politicians greet as friends those who seek to destabilize the world's peace and security, then common ground between our two countries feels harder to find. uBozel ubalule imiba eliqele ngundoqo aza kugxila kuyo xa ethe wafungiswa nequka into ayibiza njengokuguquka koMzantsi Afrika usondelane kakhulu nelizwe laseChina, iRussia neIran. uBozel uthi uza kubethelela isimemo esenziwa ngumongameli Donald Trump sokumema uhlanga lwama-Afrikaner eMzantsi Afrika ukuba lufudukele eMelika de urhulumente aphelise inkxaso kwinkqubo yokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Ukwathe uza khokelisa ushishino, urhwebelwano, afaka uxinzelelo lokuba uMzantsi Afrika urhoxise ityalo lifake kwinkundla yehlabathi yolwaphulo-mthetho ye-ICC umangalela uIsrayeli. What South Africa did in leading the charge against Israel in the International Court of Justice was an injustice. Ilungu lendlengwevu Chris Van Hoyen ubuze uBozel ngezithyolo zikamongameli Donald Trump zokuba urhulumente woMzantsi Afrika wenza imbubhiso ngakuma-Afrikaner aseMzantsi Afrika. Ubuziwe lo kaBozel ukuba uyavumelana kusini na nezi zithyolo zenziwe nguTrump ngakumzantsi Afrika. If you were to talk to those people who are involved, they fear... Mr. Bozel, I'm sorry, genocide is a legally defined issue. No. It's not a question of someone's impression. There's a legal definition for it. To your knowledge, has the State Department legal advisor concluded that the government of South Africa is engaged in genocide? Senator, I don't know that answer, but Senator... No, it's a straightforward question. I'm not going to... It's a straightforward question. There's a legal definition of genocide. I want to know if you agree that that's an absurd claim made by the President of the United States. Senator, I'm not a lawyer, so I can't address it that way. Ukanti akacaci ukuba le ndlengwevu iza kuyiqhuba nini inkqubo yokuvota ngokubekwa kukaBozel kwesi sihlalo. Ukulahlekelwa ngamanqaku amane kweJapan kwiAustralia ngempelaveki kwenza amabhokobhoko ukuba achopha kumkhanyo. uMzantsi Afrika uza kudlala neJapan eWembley Stadium kumdlalo wokuqala kwemihlanu yokhenketho lwasekupheleni konyaka. Iqela lesizwe lithi liyawuqonda umngeni elijongene nawo kule nyanga ezayo. Amabhokobhoko alungiselela inyanga exakekileyo kaNovemba kwimidlalo vavanyo emihlanu ecwangcisiweyo. Azaqala ngeJapan eWembley Stadium eLondon, ebhaxabulwe yiAustralia eTokyo ngamanqaku ali-19 kwali-15. Kunjalo sekela mgeqeshi wamabhokobhoko uthi iJapan ingabaqhiyazisa. Looking at the game, I think they showed an awful lot of resilience in the first half when they had their yellow cards, and they showed how well they can defend against one of the best sides. Well, Australia scored 6 tries against us in the first game in the Rugby Championship, so we're aware of how they're not just a really good attacking side; they can defend very well as well. So, and then the second half, I felt like, particularly in the last quarter, they really came into the game, and they're probably disappointed that they didn't win. I'm expecting that he's going to be building his team up all week, and looking forward to saying we can write history here by beating the Springboks in Wembley, and we're very aware of their mindset coming into this game, and we're trying to make sure that we're as prepared as we can be.
uMzantsi Afrika uza kujamelana noChabo Ludala uEddie Jones othusa kwiWorld Rugby ngethuba iJapan yabetha amabhokobhoko eBrighton kule minyaka 10 idlulileyo. Iqela lesizwe alifuni impoxo ebutsheni bokhenketho ngoba emva kweJapan liza kuthathana neFrance lilandele ngeItaly lize ngeIreland livalelise ngeWales impelaveki zilandelana. Qongqololo sikwalesa iqongqothi yasemini nje ngqoqoqo sabuya nezikulu ngensimbi yesixhenxe ngorhatya makube chosi sibehele.